I medemedewe I pahn koulkihong kumwail koul ieu me kitail kalap karongehpene. Ahpw wia koul ieu me konehng mehlel kitail en kin kokoulki ansou koaros. Oaralapen koul wet mahsanih, He is still working on me. Koht emen me lapalap, Koht emen me wiahda nanleng, sampah, audepe kan koaros. Koht emen me mwahngih duwen atail doadoahk kan, soahng koaros. Ahpw nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me rahn koaros e wia koadokoadoahki kitail pwe kitail en duwehla ih. Ih duwen Koht ah mwahuwong kitail. Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Pisalem irelaud 139. Oh I pahn wadek iretikitik 1 lel 16. Ahpw ire ieu pwon e wia ire ieu kesempwal ong kitail koaros. Pwehki ire wet e kasalehda duwen Koht ah poakohng kitail, oh duwen Koht e ketin kupwukupwure emenemen kitail, kowe oh ngehi. Sohte pak ehu me Koht manokehla kitail. Sohte pak ehu me Koht dohsang kitail. De sohte pak, sohte emen rehtail me mihmi wasa kiset, de mihmi nan sampah, me Koht sohte wiahkihda nin lime. Nan ire pwukat e kasalehiong kitail me ih me wiahkitailda. Kaidehn Adam oh Ihp te, ahpw sampah pwon, aramas koaros me ipwidiong pohn sampah, Koht me ketin wiahda, me ketin kapikada aramas, kowe oh ngehi. Rahnwet I men kihsang ire siluh nan Pisalem irelaud 139, iretikitik 1 lel 13, pwe en kaweid kitail me kitail en wehwehki me Koht poakohng emenemen kitail oh rahn koaros e kin ketin kupwukupwure emenemen kitail. Pisalem irelaud 139, iretikitik 1 lel 16 me mahsanih, Maing Kaun, komw ketin kasawih ie, eri komw ketin mwahngih ie. Komw ketin mwahngih mehkoaros me I kin wia sang wasado. Komw ketin mwahngih ie, de mwahngih ei lamalam akan koaros. Komw kin ketin mahsanih ie ni ei kin doadoahk de kommoal, sohte lipilipil. Komw ketin mwahngih ei wiewia kan koaros. Pil mwohn ei kin pato, komw mwahngiher dahme I pahn patohwan. Komw kin ketin kapiliehpene ni pali koaros. Komw kin ketin sinsilehkin ie sapwellimomwi manaman. Omwi wehwehkin ie me inenen laud mehlel, me apwal ong ie mehlel, I en dehdehkihla, de I en dehdehki. Wasa, de ia wasa I kak patohla ie pwe en pitsang komwi? Ia wasa me I pahn pato de tangala ie pwe en rirsang silangomwi? Ma I pahn patohdahla nanleng, komwi pahn ketiket wasao. Ma I pahn patohdihla nan wasahn me melahr akan, komw pil kin ketiket wasao. Ma I pahn pihrlahng palilahn palimesenlahng de kousoanla wasa keieudo palikapi, komw pil kin ketin de ketiket wasao, wasa ko pwe komwi en kin ketin kahluwa ie. Komw pil kin ketiket wasao, wasa ko pwe komwi en kin ketin sewese ie. I kakete patohwanohng rotorot en kaduhpwaliehdi de marain en rotala, ahpw mwohn silangomwi de Ahpw mwohn silangomwi rotorot sohte kin rotorot, oh nipwong kin marain duwehte nin rahn. Rotorot oh marain kin duwepenehte rehmwi. Komwi me ketin wiahda soahng koaros ni paliwereiet. Komwi me ketin koakoanehpene paliwereiet nan kapehden inei. I kin patohwan kapingahkin komwi omwi lemmwin kowahlap. Wiepen lennlimomwi kan me kapwuriamwei oh inenen mwahu mehlel. I kin wehwehki duwe met. Ni tihkat eh koakoankoanpene ni keneinei nan kapehden inei, ni ei tepin keirada wasa riro, komw ketin mwahngihiehier. Komw ketin mahsaniher mwohn ei ipwidi rahn akan en ei mour. De kileldi nan sapwellimomwi pwuhk, pil mwohn tepin de tepdahn keieun rahn. Keieun rahn. I sohte wehwehki kumwail, ahpw ni ansou me I wadek ire pwukat, e kasalehng ie duwen en Koht menet me ese soahng koaros, ahneki manaman nanleng, sampah, oh pahn sampah, oh duwen Koht menet ah mi wasa koaros de ketiket wasa koaros. Atail Koht men me lapalap mehlel. Is omnipresent, omniscient, and all-powerful God. Ni ansou me I wadek ire wet, e pil wia ansou ieu me I pil wadek oh pil masepwehngkihda ni ansou me I wadek. Pwehki ia duwen ngehi, mwein ekei ansou kin men rukulahsang rehn Koht, ahpw ire wet kasalehng ie me sohte wasa me I pahn tangala pwehn kak ruksang Koht. Sohte wasa me I pahn medewehda me I pahn pitsang pahn silangin Koht. Mwohn ahi koasoia mehkot, e wehwehkier dahme I pahn nda. Ahi mwekid kan koaros e ese. E wia soahng mwahu ieu, pil ni ansowohte pil soahng kamasepwehk ieu, me kitail wehwehki me Koht men me lapalap, Koht men me sohte emen palahsang ih, ahpw kitail kin kak en wiahda dihp ong ih. Kitail mwamwahlki Koht menet. Kitail sohte ese me ih me wiahi kitailda. Ihs kitail pwe kitail en uhwong Koht lapalap? Ahpw nan ire wet, ire pwukat, e kasalehng kitail duwen ah kin loalloale kitail, de duwen ah kin medemedewe kitail. Salem irelaud 139, iretikitik 1 lel 6. E kaweidkihong kitail me e ese komwi oh ngehi. Komw ketin mwahngih mehkoaros me I kin wia. Ni wai o nda, verse, de iretikitik 2, e mahsanih, You know me when I sit and when I rise. You perceive my thought from afar. Iretikitik 3 e dene, You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue. Mwohn ei pahn ndahla mehkot de lepin lokaia ieu, you know it completely. Ese dahme I pahn nda. Ih me kahrehda inenen keneinei mehlel, ni ansou me kitail koasokoasoi, kitail anahne koasoanehdi dahme kitail kin koasoia. Ia uwen Koht e poakohng kitail? Me wehwehki me kitail kin kak koasoia mehkot me pahn uhwongada ih, de ekei ansou kitail wiahda mehkot me pahn kak pelianda Koht, ahpw en kak koasoia me, I poakohng kowe. I'm willing to die for you, even if I know you are a sinner. Dahme pahn kahrehda Koht menet ah nohn poakohng ngehi oh kowe? Ni mehlelo, we deserve to die. Kitail uhdahn konehng mehlel en ahneki lokolok soutuk, pwe kitail me pein kahrehng kitail en pwupwudiong nan dihp. Ahpw soh, Pwuhk Sarawi mahsanih, Jesus loved the world that he gave his only begotten Son. Ire kei I men kitail en wadek pwe en kaweid kitail ong iralap siluh me kitail pahn ehukipene rahnwet. Keieu, e wehwehki komwi oh ngehi. Keriau, me pahn sansal sang nan Pisalem iralaud 139, iretikitik 7 lel 12. Ansou koaros Koht ieiang kitail. I pil kak koasoia me Koht ansou koaros e kereniong kitail. Kitail sohte kak dohla sang Koht. Madamadau kin kohdo ekei ansou de palilaud en ansou me nda kitail kin kalap kak koasoia me, Where are you, God? Mwein e sohte konehng kitail en koasoia met, pwehki nan ire wet kadehdehng kitail me e mi limwahtail ansou koaros, wasa koaros oh ansou koaros, e mi rehtail. Sohte ansou me kitail pahn kak dohla sang rehn Koht, pwehki e kesempwalki emenemen kitail. Oh ih me ketin wiahkitailda. E ese komwi oh ngehi. Nan Keriaun King, de Nanmwarki Keriau, iralaud 19, iretikitik 27. E mahsanih, Eri I ese soahng koaros duwen kowe, dahme ke kin wia, oh wasa ke kin kohla ie. I ese duwen omw kin lingeringer pai. Mie pak me ke lingeringerda pahn Koht? Mie wasa me ke medemedewe me ke kak rukula sang rehn Koht? I ese soahng koaros. Sohte mehkot me kitail pahn kak nda me, ah, Koht sohte ese me. I kin pwonopwonki aramas pahn rukla oh ruklahsang pastor kan de irail sounpadahk kan de irail sounkaweid en mwomwohdiso kan oh mwein pirap sikahpe soahng ko de simwok de I sohte wehwehki sakau ape. Ahpw re manokehla me Koht men me kitail kaudokiong, e wehwehki soahng koaros me wiewiawi sampah, nanleng, de pil pahn sampah. Mwekimwekid en nan wehwe, mwekimwekid en Sehdan oh nah kan koaros e pil wehwehki. I ese soahng koaros duwen kowe de duwen ngehi. Dahme I kin wia oh ia wasa I kin kohla ie. Oh I pil ese duwen ahmw kin lingeringerda pai. I kapingkihong Koht pwehki ah engieng saik uhdahn sansalohng ie. Oh I sohte pil men engieng en Koht en pil sansal. Oh I sohte kamehlele me kitail men engieng en Koht en lelohng kitail. Sohp, irelaud 31, iretikitik 4. E mahsanih, Koht ketin mwahngih ei wiewia kan koaros. E ketin tehk kahk koaros me I kin wia. How many steps you take in your life each day? Kahk depe ke wiahda? Wasa koaros, kahng koaros me ke wia, Koht wadekedier, wehwehkier. Ipru irelaud 4, iretikitik 13. Me mahsanih, sohte mehkot kak rirsang silangin Koht. Mehkoaros nanleng oh sampah pokon kin sansal oh dehde mwohn silangi. Eri kitail koaruhsie pahn wehkadahng ih atail wiewia kan. Sohte mehkot kin rirsang Koht. Nanleng oh sampah e wia duwehte pwuhkio me papahkpeseng me Koht kilangdi oh kilang soahng koaros. Sohte mehkot rirsang rehn Koht. Kitail en wehwehki me Koht uhdahn poakohng kitail oh kin medemedewe men sewese, kesempwalki emenemen kitail. Uwen ah kesempwalki kowe oh ngehi, e men esehla kowe oh ngehi. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me e pil ese tenmong koaros me mie pohn moangomwen. Ihs me wadekdier ia uwen tenmong me mi nan pohn moange? Mie me esehier ia uwen tenmong me mie? E studyki kowe oh ngehi oh ese ihs me nten oh ihs me dakuma de ihs rehtail. E ese. Koht kin ieiang kitail ansou koaros. Koht ieiang kitail ansou koaros. Seremaia 23, Iretikitik 24. Seremaia iralaud 23, iretikitik 24. Seremaia kasalehiong kitail, sohte me kak ruksang wasa kis me I sohte kak kilang, de rukla wasa kis me I sohte kak kilang. Kumwail sehse me ngehi Koht emen me kin ketiket wasa koaros, nanleng oh sampah. Sohte emen, sohte emen kitail kak ruksang Koht. Koht kin ketiket wasa koaros, nanleng oh sampah. Kitail pwurehng pahkalahng nan Pisalem iralaud 139. I mwahuki dahme King David koasoia met. 7 lel 12. Ia wasa me I pahn patohla ie me pweien pitsang komwi? Ia wasa me I pahn patohwan tangala ie pwehn rirsang silangamwi? Ma I pahn patohdahla nanleng, komwi pahn ketiket wasao. Ma I pahn patohdihla wasahn me melahr akan, komw pil ketin ketiket wasao. Ma I pahn pihrlahng palilahn pali mesenleng de kousoanla wasa keieu doh, pali kapi, komw pil ketin ketiket wasao, de wasa ko pwe komwi en kin ketin kahluwa ie. Nan ahi wadawadek ire pwukat, oh nan ahi pil kin wadawadek ire kan nan Pwuhk Sarawi, palilaud en ansou, Koht kin men kamwahwih de kihong kitail kapai, kaweid kitail, kapaiai kitail, kihong kitail ah kalahngan, ah limpoak, ah mwahu kan me kin sansalohng kitail. Iretikitik 10 mahsanih, komw pil ketin ketiket wasa ko pwe komwi en ketin kahluwa ie. Komw pil kin ketin de ketiket wasa ko pwe komwi en kin sewese ie. E mi wasao pwe en sewesei kitail, pil ni ansowohte pil kahluwa kitail. I kakete patohwanohng rotorot en kaduhpwaliehdi de marain en rotla, de rotala, ahpw mwohn silangamwi rotorot sohte kin rotorot, oh nipwong kin marain duwehte nin rahn. Rotorot oh marain kin duwepenehte rehmwi. Eri ia wasa me I pahn tangala ie pwehn ruksang rehn Koht? Koht me inenen mwahuwong kitail. Ansou koaros e iang kitail. Kitail me kin pein medewehiong kitail me Koht me dohsang kitail. Ahpw ansou koaros Koht ieiang kitail. I men kitail en pahkalahng nan Amos, Amos irelaud 9. Amos irelaud 9, iretikitik 2 oh 3, me mahsanih, ma re pil pahn weirdihla, weirdihla. Ma re pil pahn weirdihla alarail kohdilahng pahn sampah nan wasahn me melahr akan, ahpw I pahn koliraildi. Ma re pil pahn doudahla nanleng, ahpw I pahn waikiraildi. Mendahte ma re pil rukula pohn keimwen nahna Karmel, ahpw I pahn rapahkin irail wasao oh koliraildi. Mendahte ma re pahn rukula pahn kepin madau, ahpw I pahn mahsanihong mahn kamasepwehk en nansedo en kangirailla. Ia wasa kitail pahn tangala sang rehn Koht? Mehnia me pahn mwahu, kitail en tang, de kitail en kohdohng rehn Koht oh alehda kalahngan oh mihla reh oh ale kapai koaros me ketin kaunopadahng ong irail koaros me wialahr sapwellime. Koht sohte men kitail en dohsang ih. Koht men kitail en wehwehki me e inenen keren mehlel ong kitail. Pein Pwuhk Sarawi pil mahsanihong kitail me e kerensang pein atail esingek. Ihs me mie ah esingek rahnwet? Ihs me kak esingek? Mie me kak nda, eh? A Pwuhk Sarawi mahsanih me kerensang atail esingek. Eri ia uwen keren en Koht ong kitail? E sou keren mehlel? God is close to us. Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me kitail kasamwo ie, mihla loalatail, is inside us. Mie karasaras ieu me I rong me seri men kolahng alehda Krais, kasamwo Krais, a e rong ahn sounkaweid nda e pahn mihla loalomw. A serio kalelapak rehn sounkaweido, ia mwomwen Koht menet me lapala pahn mih nan kisin mehkot ngehi? Ia mwomwen ah pahn kak soandiong nan paliwerei et? How can you fit God in my life? Ahpw e mihmi mehlel ni ansou me Koht kohdo mihla loalatail, we should reflect God image. Ni ansou me aramas pahn kilangdo kilang kitail, re sohte pahn kilang atail luwet akan. Re sohte pahn kilang atail souitar akan. A re pahn kilang duwen kalahngan en Koht, lingan en Koht, mahk en Koht me mihmi rehtail. Pwehki Sises a mih loalatail, e sansalla liki. Ni ansou me aramas kilang kitail, re sohte kilang atail luwet akan. Re sohte kilang atail souitar akan. Ahpw re kilang lingan en Koht, mahk en Koht, limpoak en Koht a sansal mwahu ong koaros me kilikilang kitail. Kitail wia ambassadors, kitail wia mwomwen Koht ong sampah. We are indeed blessed by God. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Proverbs 15. Kitail pahn kerenieng lel imwin kaimwisekala atail padahk en menseng wet. Ahpw I men wadekehng kitail ire pwukat. I men kamehlele me ire pwukat me kitail wadawadek, e pahn wia mehkot kesempwal, e pahn wia mehkot men kamwekid loalatail. Ma kitail saik men kerendohng rehn Koht de men alehda Krais, ire pwukat en wia mehkot men kamwekid loalatail, me Koht poakohng kitail, e sohte men esei kitailte, ahpw e men mih loalatail, e men mih rehtail, e men kousoan loalatail. Proverbs 15. Iretikitik 11, nan wasahn melahr akan kin salongasang, nan wasahn me melahr akan kin sansalohng Kauno, eri ia duwen aramas emen en kak kerirsang Kauno eh lamalam akan? Wasahn mehla Koht pil mwahngih. Atail madamadau, ia mwomwen atail pahn nda Koht sohte wehwehki ahi lamalam? Wasa koaros e wehwehki. Job, irelaud 34, iretikitik 22. Sohte rotorot ehu me kak en ekihsang aramas dipan emen mwohn silangin Koht. Sohte, mweirong, sohte rotorot ehu me pahn kak ekihsang aramas dipan emen mwohn silangin Koht. Wehwehki kitail sansal mwohn Koht dihp koaros me kitail wiahda ong Koht. Ahpw Koht kadarodo nah Iehroso pwehn mehkihla kowe oh ngehi. Mehkihla kowe oh ngehi. Ire kesiluh, e pil wiahi kitailda. Ih me wiahi kitailda. Ih me wiahi kitailda. Men pwurehng laskihla wadek Pisalem irelaud 139. Iretikitik 13 lel 16. 139. Komwi me ketin wiahda soahng koaros ni paliwereiet. Peikat, mesei, aweie, moangeie, nei, paliwereiet, soahng koaros. Every organ. Soahng koaros me mi ni paliwereiet, Koht me wiahda. Kaidehn ngehi me nda met. Pwuhk Sarawi mahsanih met. Komwi me ketin wiahda soahng koaros ni paliwereiet. Komwi me ketin koakoanehpene paliwereiet nan kapehden inei. Emenemen kitail, e wiahda kitail wekpeseng. Ahpw e poakohng emenemen kitail. I kin patohwan kapingahkin komwi omwi lemmwin kowahlap. Wiepen nin limomwi kan me kapwuriamwei oh inenen mwahu mehlel. I kin weweidki duwen met. Ni tih kat e koakoankoanpene ni keneinei nan kapehden inei. Ni ei tepin kekeirda wasa riro, komw ketin mwahngiheier. Komw ketin mahsaniheier mwohn ei ipwidi. Rahn en ei mour, de rahn akan en mouriet kileldi nan sapwellimomwi pwuhk. Pil mwohn tepdahn keieun rahn. I sohte wehwehki dahme kahrehda aramas sohte men kohdo rehn Koht. Ahpw I men ndaiong kitail menseng wet me Koht uhdahn inenen poakohng kitail. E wiahkitailda pein kokonehpene kitail oh wiahda emenemen kitail. Ni mwomwen kowe oh ngehi rahnwet, kitail esingek momour, iang kokoul, pereperen, kapwukamwunga Koht. Ahpw miehte tohto me saikinte men esehla Koht, pwehki re medemedewe me awi I pahn lao mwahula, a I ahpw pahn kak kohdo rehn Koht. Sarawi mahsanih me sohte me mwahu, Koht ete me mwahu. Ia mwomwen atail pahn alehdi mwahu wet, de kamwahulahn palingenatail? Kitail anahne kohdo rehn Koht. Koht sohte pahn dohsang komwi oh ngehi. En Koht limpoak e poatopoat, ahpw kapai, laud, awiawi koaros kitail. Ma kitail pahn peikiong oh kitail pahn kapwaiada koasoandi kan, kapwaiada kosonned kan, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ah kapai pahn mwuledek ong kitail.